Dai gaw, ma ni hpe sharin hpang ai daw, ma sha n rai, ma kaji, ma kaba, jawng kaji, tsang lung ai ni sharin hkam la nna, mahkawn mangoi hku nna sharin hpang ai. Ya gaw spelling, English gaw spelling, Myen gaw စာလုံးပေါင်း, anhte Jinghpaw hku laika jahtup ngu ga, စာလုံးပေါင်း nga hku mung, spelling nga jang grau ma, dai majaw, laika jahtup. Laika hpe jaw hkra ka ra na, jaw masum. Laika jaw hkra ka u, laika hpe jaw hkra jahtup u, ka jaw, jahtup jaw, jaw hkra hti u, hti jaw, dai majaw, jaw masum, anhte manat ra na re, ka jaw, htup jaw, hti jaw, jaw masum, rai majaw, ya gaw moi na ni gaw, ka mung nau n jaw ai le, ka zawn mung gaw nyau nga yang nyau she nga nga gaw, ya gaw nyau nga, nya, nya ha au nyau, dai gaw, nyau nga jang, nya ha au nyau, ka tsaw nyau, dai gaw le, nyau, nya ha au nyau, ka nyem nyau, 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 nyau. Ya na le ga dai hku, ya, naw dai yu sa ai nga, kaw na hpang ga. Dai le ga buk htum. Moi gaw yu sa ai nga yang, ya u, ya u yu, sa a sa, a yi ai, ya u yu, sa a sa, wa a wa a yi ai, ya u yu, sa a sa, wa a wa, ra a ra a yi ai nga, sara wa shi mahku shi galaw la, ya dai hku n mai ai. Ya gaw spelling, ndai tonal mark ngu. Tonal mark ngu gaw, ga nsen re hku rai nga ai. Galoi nang ngai nga, ga htau nsen ngu ga, ga htau neng sen. Moi na ni kam e ga htau nga lang ma ai. Ya na ni n chye lang ai, ya ni ga nsen, dai hku lang. Htau ngu ga htau ja ai, ga htau kya ai. Nkau ga shaga ja ai, dai ga htau ja ai nga ma ai. Nkau ga nya, ya ja ga htau nya ai majaw, atsawm n chye na ai law. Dai majaw, ga htau nga ma ai, dai majaw, ga htau kumla, tonal mark, TONAL, tonal, tonal mark, MARK, mark. Ya na laika hta gaw ndai ahkyak ai, tonal mark, ga htau kumla, lam e gaw, ga nsen kumla rai nga, tim nsen nga gaw, loi mi hpoi lahpang htau ngu ndai gaw, namnak rawng kadam jaw, ga htau neng sen, tonal mark, tonal mark hta, ndai ga ra ngu hpe madung dat ai, ga ra. Myen hku tan nyi, ara sha re, ga ra nga ma ai. Nang, ngai, shi, nga zawn re, mai, ai, nga ndai ni gaw ga ra, ndai hpe gaw, mid tone nga ma ai. Mid, ndai tsawm lam seng la, mid, MID, ka-ang. Ga shadawn shana yup tung hpe midnight nga, shani chying tung hpe midday nga dai masa hku re. Ya ndai mid tone ngu ndai gaw ga ra. Dai kaw na, ntsa de shalun ai dai gaw, ga tsaw, ga tsaw, rising, rising tone, rawt ai, rise, rising, ga nyem, falling tone. Ning nga ai. Ndai gaw rising, falling, ga tsaw, ga nem, ga ra, dai hte dai gaw ya, lung na bai yu ai, lung yu tsaw nem, rising and falling, gara kaw lang a ta nga jang, nu, wa, ba, dai hte maren, lu nga wan, ning dang jang n lu nga ma dai. Dai gaw, rising and falling. Ndai nga ai, rai nhtawm gaw, mid-tone, rising, falling, rising, falling. Ya na laika hta ndai hte lang tawn ai, lang ai, mungkan hku na lang ai re, anhte hkrai lang ai n re, internationally lang ai re. Dai gaw langai mi ya, grau matsing ra na gaw, ka, pa, ta, hkyu, ndai mali gaw ga ngap laika ni re, myen gaw tam pyat, ndai hpe kaw lang ai, ka, pa, hkyu, ta, moi gaw ka, pa, ta masum wa re ga ngap, ya gaw hkyu, ndai hku shang wa ai, ndai mali, glottal stop, English hku gaw glottal stop nga ma ai. Spelling gaw tam na mu, dictionary, glottal stop, tan pyat hkring ai, ga shadawn ma kaw nga ni, kaw nga hkring, ma lu, ma htu, yak ai, majap, jap, pa ye ka, yak, ta, ta muk, ta kaja ai nga ai, tat kau sai, dat, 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 tat kau ai, tat, dat, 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 ga shadawn sha re. Hkyu rai yang ya tsun, ma lu, ma htu nga ni ga, lu, hkyu ne hkyu, ka, pa, ta, hkyu, ndai gaw nsen lahkawng hta nga ai, tsaw ai hte nem ai, ma kaw, ma htu nga, ma kaw, kaw, daw, kaw, hting kaw, daw mat sai, hkaraw, nga, daw, nga. Ndai gaw, tsaw ai kaw kumla n bang na, tara re ndai gaw. Ma kaw nga jang, kaw kaw, nsen n madun sai, ka, aw, hkyu, kaw. Laika shatup jang dai hku she, ka, aw, hkyu, kaw. Kalang ta shalun gaw, ngap. Rai timung ma htu nga jang, hta, u, hkyu, naw shalun la ra, hta, u, hkyu, htu, ga nem htu. Ma nga yang, ma, a, ma, ga nem ma. Hta, u, hkyu, htu, ga nem htu, ma htu, ndai spelling hta ndai ma ahkyak ai. Ya tsun ai ga ngap mali hta gaw, tsaw ai kaw n bang na, ning nga, n shalun dan ra sai, nem ai kaw sha shayu dan na, dai kaw shawng shalun la na, shayu na, dai hku re. Ma htu gaw ya tsun ai, hta u hkyu htu nga naw shalun la na, ga nem htu. Ma a ma ga nem ma, hta u hkyu htu ga nem htu. Ndai ga shatup chyai na pyi lagawn tsawm rap ran na, hpaji marai jat ai gara hpe gara hku na, ya ndai gaw ntsa lam, ma, shaleng dan ai, kaja wa ta tut shang wa hte, kaga hkan mung, ndai masa sha rin na, gara, masha mying sha n rai, kaning rai ya, hkaraw majap jap nga ni i. Marang htu nga zawn re ni, lamu mu nga ni, amu nga jang wa yaw ni, amu, achye nga dai ni hkyu hkrai rai nga, ndai gaw, amu, shalun n shayu ra sai i. a chye, n shalun dan ra sai, dai hku rang ma chye, je la me nga ni ai hkan yang dai. Ndai laika shatup ai hta madu ndai re ai rai majaw, ya yu sa, ya u yu, ga tsaw yu, ya ngai shatup dan dan, ya u yu sa yang, ya u yu, ga tsaw yu, yu, sa, sa a sa, ga ra hkrai re majaw, hpa hkrum ra sai, hpa hkrum la majaw, sa, yu sa a i ai, ya u yu, ga tsaw yu, sa a sa, wa a wa, ga nyem wa, sa wa, ra a hkyu ra, ga nyem ra, yu sa wa ra a i ai. Ndai gaw hpaji lawm sai, hpaji lawm sai. Yu na tu ai nga yang, ya u yu, ga tsaw yu na a na, ta u tu a i ai hte, hpaji n lawm a hte. Ya e yu na mu lu ai nga yang, ya a ya, ya a hkyu ya, shalun la na, ya a hkyu ya, kumla hpa n bang ra sai. Ya, nga sai. E nga jang, e, ga nyem e. Ya e, e, ga nyem e. Ya e, ya u yu, ga tsaw yu, na a na, ta u tu, ma u mu, ga nyem mu. Ya e yu na mu, la u lu, ga nyem lu. Ya e yu na mu lu ai. Ya na, laika shatup hpaji hku, laika aga kumla hku shatup rai. Ya yu na mu lu ai, yu ba la ai. Ya u yu, ga tsaw yu, ba a ba, ga tsaw yu, ga tsaw ba, yu ba, la a hkyu la, yu ba la, yu ba hta madun ra sai. La nga n bang ra sai, la a hkyu la ngut ma sai. Kumla ma, yu ba la ai, ai. Ya ndai gaw, kaga ni galu galang re ai, ndai yu sa ai kawp e hpaji madun mat sai. Nyem tsaw, de ya tsun ai, hpa bawng ndai, ga ngap, ga ngap glottal stop, myen gaw tsan pyat, myen gaw tsan nyi, tsan myin, tsan ning, tsan pyat. Dai gaw, ning, oh, myin ning, myen dai hku na, ya na grau leng na matu myen hku na shalawm dan ai rai, English hku na dai hku rai sai. Rai majaw ya na laika nnan hta gaw ndai laika shatup ndai hku na, ma ni hpe ndai hku na sharin ya rai. Kaba ni gaw chye shalu re ai majaw, dai gaw tinang na hkan bang la tim, hpa n ra ai. Anhte ga chye nga sai ni re. Laika mung moi na laika dingsa chye nga chyalu. Ya ma ni gaw aga mung n chye, laika dingsa mung n chye, nnan rai n chye, dai majaw ndai ni gaw da sang jahtuk, woi jahtuk ya rai, laika jahtuk ra i dai re. Lung ai, yu ai, ara sha re, lung yu, ndai, dai na ngap nga ni, ngap nyem, ngap tsaw nga jang htau, nga le, kaw nga jang, ngap tsaw rai nga, kaw nga ma kaw, ngap tsaw, ngap kaw, ma htu, ngap nyem, htu, ma htu, ma lu, ngap tsaw, ma kaw ngap tsaw, ma htu ngap nyem. Ndai gaw, ga zawn ndai daram nga jang, masa gaw chye na shalu ai na re ngu na, kam ai, dai hte na bai sharin ga.